These are the questions that we're talking about. Mm-hmm. The first one. Okay, have you ever seen a dead person? Okay. Yeah. Yeah. And then the second one. Mm-hmm. Okay, have you ever? Is there any dead person around? No, like in the The third one, have you ever been a dead person? Hi! Hello. Hi! Hi! Hello. Hello. Hello! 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 H